Ya. Mamanya no. Sekolahan ya? Iya, masih ngajar nih. Tiga kali ya, Bro ya? Besok tanggal merah ini Isa masih kan? Enggak, masih tanggal 4 nih. Liburan anak sekolah tanggal 4. Terakhir ya? Iya. Masa Ibu. Ibu. No, kakak no. Udah, kelar. Kelar neteknya. Apa lo? Bakso bawa ke bisa. Nggak boleh. Sini, sini. Nggak mau. Mamanya mau jemur tahu. Atau dia SI yang ngajar.